Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere, kua tohua a Muriwhenua hei whakaihuwaka o te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Tai Tokerau. Ā, e toru ngā kapa kua whakaingoatia hei kapa whakakanohi i te whenua moemoeā nei ki Te Matatini ā tērā tau. Mō te roanga atu, kia mau tonu mai rā. Ā, kei te haramai te whakataetae hahau pōro e kīia nei ko te Duke of Edinburgh Cup ki Aotearoa mō te wā tuatahi. Nō reira, kei ngā amo tītoko i te reo me ōna tikanga katoa, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Kua tohua a Muriwhenua hei whakaihuwaka o te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Tai Tokerau. 12 katoa ngā kapa i tū ki te whakataetae ā-rohe i Whangārei i ngā rangi whakatā nei, me te aha, e toru katoa ngā kapa ka whakakanohi i Te Tai Tokerau ki Te Matatini ā tērā tau. Anei rā te pūrongo a Rāniera Harrison. Oreore kau ana no te hiku o te ika. E kori nei nga toa o te whakataetae a-rohe o Te Tai Tokerau. Kāore tātou kia moumou wā, kia tekau, kia 12 wānanga, kia ono noiho ngā wānanga, nō reira me double ups ka tika. Āe mārika double ups ka tika e ai te kōrero te toa karapīpiti a Muriwhenua. I te whakataetae ā-rohe o Te Tai Tokerau i tū ki taua tawhiti Whāngārei Terenga Parāoa i ngā rangi whakatāne. Rāngangahu mai ana te hākari i kura mahoratia e rātou me ana tini kaupapa i tēnei tau. Oh, he rawe. No, ki a mātou, ia, he, he, he nui te ngao ki roto i ngā noho, i ngā wānanga noho. Engari mō Muriwhenua ko te hiahia kia, kia tino kite i te kaihaka me te, me te hauora o te whānau. Āe rā hoki kai te tūranga tuarua nō roto mai o Ngāti Hau ko Hātea. E kakawe nei i ngā wai mahara. Kēkē anō ai rātou ki te pīki kanikani ki Te Matatini a tērā tau. O kei roto i te ngākau o Te Tai Tokerau tērā hiahia kia tū rangatira ai, kua roa nei tēnā, tēnā āhuatanga e noho ana ki te wairua o Te Tai Tokerau, ngā Tai Tokerau. Nō reira i te rā nei ko te huawaitanga, ko te huatanga o tēnā, ā, kua roa nei e pupuri ana ki roto i te ngākau o te tangata. Ētahi he kanohi hou engari ko ō mātou ake tamariki ērā. So, you know, they've been learning all these years and nā kua tae ki te wā kia tū rātou, so, āe, kua whakatō tērā kākano. Ā, ko ngā mata whakarewa ki te wai ngārahu ko Waerenga Te Kaha. Ko eke nei ki te tūranga tuatoru, Ā, e mārō ana te haere. Ki Hopuhopu, a te tau e tū mai nei. Uaua. Uaua i runga i te heke, kaha heke werawera. Engari ko te mea nui, tutuki pai ngā mahi. Ā, me te aha e ai te kōrero, ngangahu mai ana a Hurupango e hanatu haere nei. Kei tā ngā toa whakaihuwaka o te rohe i aianei, e huri atu ana ngā tai. He auau engari he pai, he pai te tū ki te taha o aku tamariki, ā, kāre he mea tua atu i tērā e hoa, tū mō te kāinga te take. Nā, ko ngā kapa haka o Te Tai Tokerau e haere kotahi atu nei ki Te Matatini ā tērā tau. Raniera Harrison. Te Karere. Hoi anō rā e te iwi, kia tahuri ake tātou ki te kōrero ki te kaiako i a Muriwhenua, te kapa i eke ki te taumata papatū o te whakataetae maranga mai e te iwi, arā, ki a Chris Henare, te rangatira Chris e mihi ana ki a koe, otirā, mihi ana ki a koutou o Muriwhenua i toa whakaihuwaka nei i ngā rangi whakatā nei. Tēnā koe, tēnā koutou. Tēnā koe Scotty, mihi ana ki a koe e hoa, pai te kitea atu i a koe me tō kanohi, mihi ana ki a koe, otirā ki te motu whānui, tēnā koutou e te iwi. E hoa, ā, koinei te toanga tuahia nei o Muriwhenua i te whakataetae o Te Tai Tokerau, anō nei ko koutou ka toa i ia whakataetae, i ia whakataetae e hoa. Ā, e pai tērā, pai tērā engari hei te mutunga ake Scotty, ā, ko te mea nui ko te tū a te rohe katoa, ā, anō rā te, te noho waenganui i ō mātou ake whanaunga, ā, ia rua tau, ā, mō tēnei mahi te kapa haka, ā, koirā ko ngā hua pai ko te whanaungatanga, hakoa ko ngā putanga o te haka tatai hei te mutunga ake, ka hoki ki ērā ngā koro waku kani, he kōpū puta tahi nō roto o Te Tai Tokerau. Rawe, rawe. He pai hoki tēnā kōrero mō te, te ata tuitui i te whanaungatanga i waenganui i a koutou o Muriwhenua. He aha ngā kaupapa matua i hakaina e koutou, i waetatia e koutou i tēnei tau e hoa? Ko ngā take o te wā mā, mā te hāpori o Te Hiku o Te Ika o Muriwhenua e hoa ki tāna i ngā āhuatanga Ā roto i ngā marama, roto i te tau hoki, ko ngā pēhitanga runga i ā tātou nei hapori me ō tātou nei iwi, ā, koirā te mea pai mō ēnei mahi te kapa haka, te, ka taea te whakaatuhia i ō mātou ake kaupapa me ō mātou ake take o te kāinga, nō reira, ā, koirā te pai mō ēnei mahi te kapa haka. Ka mutu e te rangatira Chris i mua i te whakataetae ka waipuketia te rohe o Muriwhenua, i pēhea rā te uaua o te whakahāngai tonu, o te whakawhāiti tonu i ngā whakaaro o te kapa ki te kaupapa o te whakataetae ahakoa ngā raru huarere e karapoti ana i a koutou i mua i te whakataetae? I tika ana tērā Scotty, tērā wiki, kua, kua, kua pā mai te āwhā me ērā āhuatanga kua tino, ā, kua tino tau ki runga i ngā hāpori o, o te kāinga, pērā i ngā wāhi i, i Whirinaki, i Hokianga, kua tino waipuke i ngā, i ngā, i ngā wāhi, i ngā awa, ā, nō reira, ka, ka aroha ki a rātou ngā, ngā, o, o tātou nei whānau i noho pērātia i tērā wiki, ā, Me mihi hoki ki te komiti whakahaere me ō rātou kaha e hoa, te rapu he rau, he rautaki roto i te āwhā, i te mea e kite ana i ngā kōrero o te kaunihera, ko te, you know, te red light warning anō ēnā āhuatanga kua tino i taua wā rā, noho āwangawanga māharahara ko ngā upoko o ngā kapa, engari hei te mutunga ake ka mihi atu ki te komiti whakahaere mō tā rātou whakaaro me ō rātou kaha hoki, ahakoa ngā kōrero ki te pukamata, ko tā rātou ka mau tonu ki te kakau o te hoe e hoa, kia kore ai ō tātou nei waka e whara ki roto i tēnā o ngā āhuatanga o te āwhā. Nō reira, me mihi ka tika ki a Ropata Diamond me te komiti whakahaere, ki a Blake hoki, ō tātou heamana mō te whakaaro nui, mō ngā kapa, anō rā mō te hāpori me ngā wāhi o te kāinga kua tino waipuketia i roto i tērā o ngā āhuatanga. Ka pai. Pai katoa ēnā kōrero e te rangatira. Ka mutu, e hīkaka ana te manahau ki te mātakitaki i a koutou ā tērā tau ki Te Matatini me te kite atu, ū, he aha ngā momo āhuatanga auaha ka kawea e koutou ki Te Matatini ā tērā tau. Ko au tētahi i āhua ohorere kāre koutou i uru ki te mātangirua i Taranaki, nō reira, e hoa, hīkaka ana ki te mātaki i a koutou ā tērā tau. Ka mihi ki a koe e te rangatira Chris e te tuakana. Tēnā koe me te mihi tonu ki a koutou o Muriwhenua. Tēnā koutou. Tēnā koutou e te, e te iwi. Mauri ora. Kāti e te iwi, e rua ngā whakataetae ā-rohe mō Te Matatini i tū i te mutunga wiki nei, kotahi ki Aotearoa nei, arā ki Te Tai Tokerau, kua kōrero tātou ki a Chris mō tērā, ā, ko tētahi ki Ahitereiria mō ngā hua me te āta wetewete i ngā mahi i Ahitereiria. Ka whakawhiti atu tātou Ki a Mātai Smith, tohunga o mua o Waihīrere, kei te tai koura tonu ia i tēnei wā nei. Mātai, he aha ngā kōrero kei a koe? Te Manahau, me pēnei pea au, tērā te wā he iti noa tā tātou aro ki ngā kapa nō Ahitereiria nei. Kāri tino whakaarohia he kaha tō rātou kia tū pakari ki te atamira o Te Matatini. Engari pēnei i ngā tae kei muri i a au, kua tino huri te tae, ā, kua pari atu aua whakaaro ki te moana. I kitea te kounga tiketike o wētehi o ngā kapa i tū ki te papa whakatū waewae. Heoi anō, e toru noa iho ngā kapa i eke panuku kia whai tīkiti rātou ki Te Matatini. Ka mutu, i te mutunga iho, i tau te kahu o te arikitanga ki tētahi kapa kotahi. Ka waihono i te pō. I rūmene mai te tini o te Māori ki te mātakitaki i ngā kapa e iwa nō ngā tōpito katoa o Ahitereiria. Mai i Wikitōria ki Poihākena. Mai i Kuinirani. Ki te urupū. E whakataetae ana rātou i runga i te atamira e whakaatu ana i te ngākau whakahī me te mana Māori motuhake. Heoi, i te tōnga o te rā e toru noiho ngā kapa i eke. Tuatoru, ko Nārama nō Wikitōria. I tuarua a Te Hau Tawhiti mai Kuini Rani. Ā, i toa whakaihu waka a. Overall winner is Te Kahu Ariki. Ahakoa te hinganga o te kapa nei e 2 tau ki muri, i tino kitea te hari me te manamanahau o te kapa i tēnei wikitōria. Ka nui te mihi atu ki a koe e hika mōu me tō kapa kua, kua eke nei ki te taumata kei te pē o Piropiro. Oh, yeah, miharo rawa, miharo rawa, ā, mō taku kapa, ā, mō te whānau, ā, me kī, ā, otirā mō te ao Māori. I rongo au, Dre, ko tētahi o ngā tino taonga i whāia rawatia e koutou ko te taonga mō te reo. Kei te harikoa i, i tā koutou whiwhi? He ika tīma e! Āe, āe, mīharo rawa. He kapa, ā, nō konei, me kī, nō te whenua ariki. I roto i tā, tā mātou nei haerenga i tēnei tau, ā, ko te reo te tuatahi and arā ngā hua. Nē. Ko tētahi atu hua i hua ake, ko te uranga mai o tētahi kaihaka i te wā poto noiho nei, ā, i āhei ia ki te mau i ngā mahi katoa o te kapa. Ā, e ono marama ki taku mōhio, ā, te roa o tā rātou whakaharatau, parakitihi. Ā, e, e toru wiki noa iho taku, ā, te roa o taku noho i konei. Ā, nō reira ko rātou kē ngā mea i, ā, ai, i kai te kai māro, ko ahau i kai ngā hua o tērā mahi māro. Nō reira, āe, ka nui te mihi ki te kapa o Te Kahu Ariki, ā, me ngā kapa i tū i te rā nei i te whenua moemoeā. Ka mau te wehi nē rā e hika mā. Kāti, noho tonu ki te kaupapa nei, e mōhio ana tātou he mahi nui tonu te whakahaere i tētahi kaupapa pērā. Neke atu i te 21 tau ko Isaac Cotter te pou whakahaere i tēnei whakataetae. I kōrero au ki a ia mō ngā āhuatanga e tino hiahiatia ana hei whakahaere i tēnei kaupapa, me te kaha tipu o te ao haka i Ahitereiria nei. Ko Te Amorangi ki mua, ko Ihaka Cotter ki muri, e hāpai ana i te kaupapa. Oh, it's, it's been many, many years, but at a national level, we just celebrated our 21st birthday. So, um, so that at, at a national level, 21 years. Ā, ehara i te mahi māmā te whakahaere i ngā whakataetae ā-rohe puta noa i te whenua whānui nei. Ka mutu, he nui tonu ngā wero kua heipū mai i ngā tau. There's been a lot of challenges, but you know what, what do we do for our culture? You know, we have group, we've, over those 21 years, we have groups travelling from, from WA, from Victoria, from the ACT, from New South Wales and from Queensland to wherever. And we've been to all of those states. I roto i ngā tau roa e ū ana a Īhaka ki tēnei kaupapa, kua kite ia i te pikinga o te tokomaha o ngā kaihaka, ā, kua kake hoki te taumata o te kounga. In terms of kapa haka and growth in Australia, it's been massive. It's been massive. To have, to have an event like this brings people in that, are, that have a heart, heart for kapa haka. They, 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 they grew up with it at home. And they come over here and they come here and see this, wow, this is just like home. And then you have the ones that have come here and built a new life and, and they haven't had anything at all. So they bring their tamariki and themselves to see what this is all about. And it, it lights that fire in them and it encourages them to, to ask on Facebook and, and, and social media, have we, is there any in this area, any in that area, so they, they can bring themselves and their tamariki to come. E kōrero ana mō ngā tamariki, kei te tautoko hoki ngā tamariki a Ihaka me āna mokopuna i te kaupapa nei, e hāpai ana i tō rātou pāpā. Ever since I can remember we've been labourers for the kaupapa, but I love it, you know, enjoy it, um, you know, we, we were born over here, um, but we were from back home, but, you know, to have our you know, connection here is, it's mean. Busy, busy helping um, the old man and the old lady. Uh, but yeah, just try and help out where we can, I guess. For me, it's about giving back to here. This is the place where I learned haka through Uncle Muriwai and Te Huinga Waka, and just so happens that Dad's here, Papa's here, so yeah, we'll come and help. But it's, it's more because this is where I started. This is my foundation. So yeah, why not come and help? Ahakoa he tau whakamaumahara nui tēnei mō te whakataetae nei, kotahi tonu te wawata a Ihaka, kia tipu tonu, kia toitū, ka mutu, kia whanake te kaupapa nei. Tōku nei wawata that we continue to grow, we continue to inspire, we continue to uplift non-Māori because if it does it to non-Māori or multicultural Australia, which is what we're getting, we know it'll get, it'll, it's already got the, the heart of, of our people. Nā, hei kaupapa whakamutunga māku i te pōhiri mō te wā tuarua, i tukuna e te rohe o Wikitōria tā rātou tono ki te manaaki i te whakataetae nei. Heoi anō, hei tā Isaac ki a au, kāre ia i te whakahē i taua tono, engari me kaha, me pakari hoki te tono kia ōrite, kia nui ake rānei i te taumata kua whakatakotoria e te tai koura nei. He tika tāna, tino tika rawa atu nei. Me tuku mihi ki ngā kaimanaaki i te kaupapa nei i tēnei tau, ko rātou hoki i whakaputa i te nuinga o ngā kapa i eke panuku. Kua hoki anō ki a koe e hoa. Me tuku mihi hoki ki a koe Mātai i te pai o tēnā pūrongo, tēnā koe. E rere ana te whakatūpato i ngā reo irirangi huri noa i te motu. Tērā pea ka huri ki te ture me te Rōpū Whakamana ki te tohe tonu te kāwanatanga ki te poro i wā rātou pūtea. Hei tā te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori, ka eke ngā reo irirangi ki te pari o te rua mēnā ka tū tonu ēnei porohanga pūtea nei, ā, kei te takahi te kāwanatanga i ōna haepapa ki te Tiriti, otirā ki te tiaki i te reo Māori. Kua kī atu hoki a Te Māngai Pāho ki ngā reo irirangi Māori kia rite rātou, inarā hoki tērā pea ka tapahia ā rātou pūtea tautoko tae atu ki te 30 ōrau te nui. Tuia ki tēnā ko te rautaki hou a Te Māngai Pāho kia pūtahitia ngā ratonga karere he momo raupatu i tērā mahi, arā, kia tawhiti i ngā ringaringa o ngā iwi me ngā hapū. Hei tā ngā kaiwhakapaoho ā-iwi he putanga nō Te Tiriti o Waitangi ngā reo irirangi Māori, ehara i te taonga e taea ai te turaki noa. Ka mutu, kei te whakamahi te kāwanatanga i Te Māngai Pāho hei karetao mā rātou. Really disappointing to see that um, as a as a official language of this country uh, that we can't even um, what fund a Māori news bulletin. And keep in mind that the Māori radio stations are there every single day, um, broadcasting not only news and information to the community. Uh, we're at the cutting edge of emergency broadcasts as well, and that filters back into the news on the hour too. And that will see around a third at a minimum forced to close. No one can operate on the on the small amount of money um, that is already there, and now 25 to 30% cutbacks. That's incredible. Hei tā te whakaruruhau o ngā reo irirangi, tino kore rawa atu nei rātou e paku whakaae atu ki ngā poroa pūtea nei, ā, me hui te Karauna ki a rātou rae ki te rae, me te aha, ki te kore e kitea he ara whakamua, ko te kōti me te taraipiunara te otinga atu. Nō reira e te iwi, hei muri ake i ngā whakatairanga, kei te haramai te whakataetae hahau pōro e kīia nei ko te Duke of Edinburgh Cup ki Aotearoa mō te wā tuatahi. He whakataetae mana nui huri noa i te ao. Hoki mai anō ki te karere, kei te haramai te whakataetae hahau pōro e kīia nei ko te Duke of Edinburgh Cup Ki Aotearoa mō te wā tuatahi, he whakataetae mana nui huri noa i te ao. Kāre e kore ka whai hua ā tātou rangatahi i te taenga mai o tēnei kaupapa ki konei, inarā hoki he kuaha tērā pea ka tuwhera, he whakapono tērā pea ka tipu, he anamata hou tērā pea ka hua ake. Anei rā te pūrongo a Mārena Mane. Ko te aronga o tēnei whakataetae ka tū hei te tuawaru o Mei, he whakahoki i te aroha. Mā ia piu e tautoko ai i a tātou rangatahi. It's played all around the world in, in the Commonwealth countries, and it's from the Duke of Edinburgh, um, Prince Edward. And essentially, it's a, it's a golf tournament um, that is sort of celebrates and supports youth charities in different countries around the world. This is the first time we've ever had it here in New Zealand, so it's a really exciting time to basically become part of this global family. Anā, ko te tokorua ka puta tō rāua nā ihu ka tae atu ki te atamira o te ao ki Windsor Castle hei māngai mā Aotearoa whānui. nei. While it's a lot of amateur golfers who will come together and they'll get a lovely prize for even just being in the tournament and they potentially could even get a prize to go to London, actually it's about getting money to the rangatahi of New Zealand. Ko ngā pūtea ka kohia mai ngā rēhitatanga ka hoki tika atu ki ngā kaupapa e hiki ana i te hunga rangatahi kia whai tētahi huarahi pai. Here in Aotearoa New Zealand, the charity of choice is called Young Enterprise, and Young Enterprise is an amazing charity that helps uh, rangatahi at school to learn business and life skills to basically um, you know, grow their careers. Ka whai wāhi atu ngā kaitākaro hahau pōro nō ngā tōpito katoa o Aotearoa e kawe ana i ngā wawata o ō rātou whānau me ō rātou hapori. If you're an amateur golfer you can sign up at our website doecup.nz, doecup.nz, and then it's all there basically you put in all your details it'll tell you it's in Wellington uh, on the 8th of May uh, at the Royal Wellington Golf Course which is a beautiful golf course by the way so it's like even just playing there is worth, uh, worth the entry fee and, it's, uh, and then we'll, we'll tell you more about uh, Young Enterprise on the day as well. E tūmanakohia ana ngā kaiwhakahaere kia noho tēnei kaupapa hei kaupapa tuku iho, e whakapakari ai te kēmu, ana, e tautoko ana i te reanga e tipu ake nei. Mārena Mane, Te Karere. E te iwi hei muri ake i te raro pōtehetehe anei e hua ake nei, ka tahuri tātou ki te mātai ake i ngā matapae huarere o te wā. Ko Ngāti Kurī te aupori, kia kotahi mai tātou E whai ake nei te iwi ko ngā tohu huarere. Tērā rawa Ngāi Takoto, ko Ngāti Kahu kia kaha mai rā, Āwhinatia mai e tātou ngā uri o Muriwhenua kia whiwhia e ngā tānga Hoki mai anō te aupakitanga i roto i te roanga o tēnei wiki e kare mā, koinā tātou kohinga kōrero i tēnei rā e mihi whānui atu ana ki a koutou katoa puta noa i te motu tūrou parea tūrou Hawaiki.